Znači, ko Messenger ne znam te bičhave. Ajde. Hadi, džaje. Hadi, poslije. Znači, šaj tumare familija akana te pratinen tumen ko živo, šaj te izvestinen len odoriga, preku meri stranica, ka džal live sa akana so ka kera akana. Tamam, okej. Gotovo. Ajde. Selam aleyküm. Sen geliyor Mezerat, Mezerat. Mezerat'a geliyor. İnşallah. Gel, korkma, gel. Ama ko YouTube, na ko Facebook. Enes. Pala. Na, ama adava ko direktori džala. Me ka džav popaš ka snimini. Ama Znači, gjum slika, džanea dava. Ama dža celo vreme. Celo vreme, celo vreme. Da. Hem kergjum share tari fan page. O, džali be, to je. Ka mora, ka film zavisite trgovec. Da. Hodža, te bešas kote piko ma te brkena amen? Me ka mora te phirav hem te kerav lafi, agjaar dek strana koj mandar o murša vestarno džuvlja te šaj te šunen ma. Na smina te ačhav ko than, si policija ka brkinela ma. Nejse. Oficijalno šukar alen ke pejgambereskeri dis, ki dis islameskeri, ki dis imaneskeri. Allah te prifatinel tumari ibadetija. Amin. Imanea, zoralea iranena tumen ki tumari dis. Inšallah, akava družibe ovela istrajnost ko tumaro delujbe ki Allaheskoro drom. Allah te arakhel tumare familijen, Allah te del tumen sekova hajri. Em inšallah te irana amen ko amare dizja, ko amare khera oprostime gunahencar, primime dovaencar. Em Allah te arakhel amen taro seko iskušenie, so nane amen takati te izdržina. Amen momentalno arakhljova amen ki dis e pejgambereskiri alejhi selam. Amen sijam ki dis i Medina. I Medina sar Medina, la isi la lakiri istorija. Lakiri dis od početok na sine Medina. Lakoro anav sine Jethrib. Akava i talo lakoro prvo anav. Od koga datirinela akaja dis? Em koj prvone dromeske formiringja akaja dis? Akaja dis formiringja la prvone dromeske o čhavo taro Nuh alejhi selam, o Jafes. Koga sine o potop, koga ačhilo brodo ko Džude, adava i talo ko Irak, jekh taro leskoro čhavo Jafes avela akari em prvone dromeske ov naselinena i Medina. Pala adava avena jekh pleme narekunena pe Amalika. Em jekh taro sar o sedelcija ki Medina da i tale o Jahudije, em treto pleme o Hazredž em Eus, e on tale pleme taro Benu Nedžar. Akala sine o staro sedelcija e Medinake. Ko adava vakti glasine pe Jethrib. Koga avela o pejgamberi alejhi selam te kerel hidžra. So i talo hidžra? Hidžra i talo preselibe muslimanengoro tari Meka ki Medina. Soske alo akariga te ovel hidžra? Sebepi objava tari strana Allaheskiri. Ikljola pučibe. Soske na ulo hidžra, na primer, te ovel ko Taif, ki Džida, ko Rijad? Soske baš te ovel i hidžra akariga ki Medina? Ake soske. Sebepi talo akariga duj pleminja, duj phrala Hazredž em Eus, bešencar maškar lende sine vojna, 100 berš. O Jahudije panda togaš adobor pisija, viknenas me oružje jekh jekheske so cel te mudaren pe maškar peste. Pre te avel o pejgamberi alejhi selam sine kedibe ko Akabe. O pejgamberi alejhi selam koristinela sine koga avena sine manuša ko hadži, te povikujnel len ko islam. Em prvo drom 12 džene prifatingje o islam. On avena akariga, o pejgamberi bičhalela lencar Musab ibn Umeir. Akava Musab talo prvo ambasadori islameskoro, kova so kerela buti ko raširibe islameskoro. Koga više zbratimujnena pe Hazredž em Eus, bereketi e phralipaskoro, o Allah dozvolinela leske akariga te kerel hidžra. Koga avela o pejgamberi alejhi selam ki akaja dis, meninela lakoro anav, em oj ovela Tajbe tu Tajbe. Oj tali ubavice ubavajcengeri. Oj tali i tali lakoro lav Medinetur Resul, i dis e pejgambereskoro. Medinetul Munawwara, osvetlimi Medina. Dali primetinena, kova epiteti dobinela i dis e pejgambere alejhi selam? Ovel osvetlimi. So mangela o Allah te vakerel amenge agjaar. Ko adava momenti koga predadinena tumen e Allaheske, ko adava momenti koga celosno ikerena akava dini, an tumende dobinela pe epitet, an tumende isi životo. Em tumen sen osvetlime. I odoleske, akaja dis isi la bari vrednost ko Allah Azze ve Dželle. Pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Koj šaj tumendar te dživdinel ki Medina, neka dživdinel. Koj šaj tumendar te merel ki Medina, neka merel. Se me ka ovav leske šefačija ko jevmul. Dinakoro, o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: O Ibrahim alejhi selam kergja dova čali Meka. I me kergjum dova čali Medina. Em i dova e pejgambereskiri alejhi selam sine: O Allah, duplirin duplo so kergja dova o Ibrahim alejhi selam e Mekake, me e Medinake. Em odoleske akariga o muslimani arakhela posebno jekh smirenost. Posebno jekh povrzanost ibadete em imanea. Odoleske o pejgamberi alejhi selam ačhal imani ka kerel, em o imani talo sigurno ki Medina. To jest, ko adava momenti koga ikljovena tari akaja dis, o maro imani da talo nesigurno, sar koga o sapi iklola tar peri hev, ov nane togaš sigurno. Em adava ka primetinen ole. Me te pučav tumen, garant, but džene šaj tumendar nane te džanel kova dive sem ajde. Koja data sem. Soske smeningja pe o način tumare dživdipaskoro. Avena taro jekh stresno dživdipe, buti khere, buti khere, nane tut vreme korkori tuke. I tu akari celosno dadimo ko Allah Azze ve Dželle. I akana šaj ko akava momenti tu sian umorno. Ama koga ka irane tut ko toro kher, o prvo dive na, o dujto više ave ukal tute, o trito, toro kalbi ka rovela kale thaneske. Se o pejgamberi alejhi selam vakergja, o imani talo sigurno ko akava than. Ko aver hadisi o pejgamberi alejhi selam ka kerela čal akaja dis, ki akaja dis, Dedžali, epidemija na phurel. Taro alameti kijameteskoro talo ka pojavinel pe o Dedžali, ka khuvel ko sa o dizja, osven ki Meka em ki Medina na. Koga ka pojavingjorel, ka oven zemjotresija jekh palo jekh. Em o dvoličnjakija, o munafikija so dživdinena akariga, on ka keren: Ajde te napuština i Medina, više talo amenge nesigurno than dživdipaske. Ama o mu'minja džanena čal akava hadisi, em on so, na, amen ka ačhova ki Medina. Akaja dis i Medina isi la, znači, garavena la melekja taro sa o thana. Em odoleske na dozvolinena te na adava bilačho. Ko aver hadisi o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: O Dedžali nane te pojavingjol sa džikote efta droma na ingarela ki Medina. Dali džanena ajde deka efta droma postojinena so anena tari Medina? Tari Džida, taro Tebuk, taro Katar, na, efta droma. Znači, amen sijam više o alametija avena peske ko than. Em akava i talo taro znako so ka ovel. Ki aver situacija o pejgamberi alejhi selam ačhal so vakergja i vrednost akale dizjakeri. Ka kerel o pejgamberi alejhi selam: Koj šaj tumendar, em koj parongjola ki Bekija, ka dikha akana o grobija odoriga, me ka ovav šefačija adale kaburenge. Palo proživibe pejgambereskoro alejhi selam. Pale leste so ka oven proživime, ka oven proživime adala so i tale parome odori ki Bekija. Ajde ki Medina, koj nakhela i dunjaja, sekoj jekh paronela pe ko adala kaburija. Em o pejgamberi alejhi selam kergja lenge dova. Jekh taro najbaro vrednost akaja dis em so uli i dis, talo i preselba e pejgambereskiri alejhi selam, em kote akariga kerela peri prvo džamija. Sar kergja peri džamija, počminaja amare dvižibaja. No pre te počmina, te objasninav tumenge akari nekola bukja. Dali dikhena akava sar parno kher akari tikno so i talo? Akava i talo jekh agregatori, ko momentija koga nane struja e džamija, te ačhol i struja, automatski akava agregatori vključinela pe, em osvetinela celo harem. Akava i talo adava. Dali dikhena okola sar tikne khera okoriga so i tale napele? Adava i talo, phralalen, so prerabotinela o vazduh. Adava so isi tumen andre ki džamija sar klima. So desingjola, soj funkcionalnost, otar o klimatizerija tari phuv avena, o bilačho vozduho so i talo tari phuv, em ikalela le ki adaja strana. So i talo akava than tumen momentalno so gazinena? Akava i talo, phralalen, o pazari ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam. Ačhal akava than o pejgamberi alejhi selam kergja dova. Sar ulo sebepi akava pazari? Na okoriga i talo i džamija taro Bilali radijallahu anh, em odoriga sine jekh pazari Benu Kurejza. Adava sine pazari jahudidonengoro. Na mukena sine muslimanen, brkingje len, tumen našti akariga te biknen, i o pejgamberi alejhi selam akariga kergja sine i čaršija te ovel e Medinakeri. Em o ashabija, sar na primer Ebu Zer, akariga te prandingel našti sine so te del mehri pere romnjake, sabajle počmingja trgovijaja, rakjate koga irangja pe, 9 zlatnikja zarabotingja, em dingja mehri pere romnjake. Akava i talo adava delo kova so šaj te započnina ko moment. Akana parica počminaja prema e pejgambereske džamije. Ajde, bujrum. Ajde, o džuvlja akaja strana, o murša akaja strana. O džuvlja akaja strana, o džuvlja akaja strana. O murša akaja strana. Selam amare phralenge, kola so pratinena amen, kola amare dova e tale lenta, Allah te phralenge nasibi te aven akariga. Allah inšallah te arakhel taro seko lačhipo. Allah inšallah neka den adava so ine hajri sar ki dunjaja, isto agjaar ko ahireti. Em voedno dži ko familije so i ko phralen okupingja amen ki umra, te oven rahati, tale ko šukar sastipe, sa i talo sar so trebela, odlično grupa, na kraju šukar. Allah inšallah te zadovolji. Allah neka del len sekova hajri, len i svako, da so druginena, akala čustva, spodelime tumen sa Allah neka del len sekova hajri. Amin, amin, saste. Znači, naše kaj će kačuno telefon. Kačuno telefon, tato. Isi ma duj kola. Sar vikinen? Mikrofon? Dobro. Baterija? Povrzi. Si tu te povrzina man me da panda mikrofoni. Aha. A na so servis. Te šaj te povrzinav jekh ko mo telefon. Našti, pošto jekh transmiri. Šaj o duj mikrofoni te. Da, mam. Povrzina ma kate džal. Dobro. Hodža, phir ki sredina, jekh strana o džuvja, jekh strana o murša. Znači, mangava te izvestinav tumen, i Medina, ko vakti e pejgamberesko, džanena li kobor sine bari, sa so dikhena akaja i ograda, od početok do kraj, i Medina ko vakti e pejgamberesko sam odobor sine pobari. Sa so i talo poavral tari ograda, baja periferija računinela. Znači, Medina ko vakti e pejgamberesko, akava delo so dikhena, so i talo Em sekova ćoši isi le lesoro istorija. Akana ka dikha so desindilo. Ačhari le pa. Mo dad hodža Liberat. Na, okej. E, ko linku? Prav te dikha sar šungjum, sar dobro. Da, da. Hodža, phir posporo, pala si džuvja phure. حصر، ما حصر برضه. حصر. ماشي. ولا حاجة، واحد ثاني. توا يردوا يرجعوا التذكرة. 81. Bravo. Direktor, aj ki strana kariga. Me mislija te džasna kaj o muzej, kod kaj ki ograda. Enko? Enko? De man to telefon. Tamam. Ja, čučninen, bešen tele, ma te brkinela amen policija. Na ka bešav me da. Te šaj te astarena amen sarinen vakera. Ako bešen, ama tumen bešen akatar o manuša pal akija strana, pala mande nekome. Sar so sian, beš o džema. Pa te beša najšukar. Ajde. Bešen. A stolica? Enes, arakh jekh stolica. Na, na, na. Beš, beš, beš. Ama bešen savore tele. Zapoznaingjam amen akana koja i tani i vrednost e Medinake. O pejgamberi alejhi selam palo 10 berš so sine ki Meka, Ali, dikh tuke stolica negde, Ali. O pejgamberi alejhi selam alo akana ki Medina. Kergja hidžra o pejgamberi alejhi selam. Sine leske naredimo. Em o muslimanja kefeja počmingje te adžikeren e pejgambere alejhi selam. Kole stranatar khuvela o pejgamberi alejhi selam. Dikhena koja strana skroz ko kova udar. Adale stranatar o pejgamberi alejhi selam khuvela. Manuša akariga redime i tale te dočekinen e pejgambere alejhi selam. Ola i tale prva lafi o pejgamberi alejhi selam so vakergja, ma akaja i tali hutba so pamtinela len istorija. Dikhindo deka dživdinena sine akarig hem muslimanja hem namuslimanja. Prvo lafi o pejgamberi alejhi selam so ka vakerel: Ejjuhen nas, ej manušalen. Efšu selam. Raširinen o selami. Ve et'imu ta'am. Delinen sadaka. Delinen taro adava hajbe so isi tumen. Ve sallu bil lejl ve nasu nijam. Em kldinen rakjakoro namazi, dodeka o manuša sovena, tedhulunel džennete bis selam. Te manglen bezbedime te khuven ki Allaheskoro dženeti. Kratka lafija, baro značaj dingja celo čovečanstvo. Ko akala lafija, o pejgamberi alejhi selam na kerela razlika. Sian muslimani ili na muslimani, dela vrednost sar manuš, koja vrednost isi tu sar stvorenje ko Allah azze ve dželle. Ko adava momenti o pejgamberi alejhi selam, koga khuvela ki Medina, počmingje sarine pejgamberi alejhi selam te vikinen le kori peste. Ama le sine le jekh deva, koja vikinela pe El Kasva. Em ov ka vakerel: Muken, oj tali nadahnime, em džanela kaj trebela te ačhol. Džanena, sekoj lečinela e deva, sekoj dela la te hal. I deva dela na, kaj akava sine više o centar e Medinakoro. Em dikhena pa prema kafea, da, i tamo. Ari sa potrebe, i deva e pejgambereskiri ačhol odori. Kaskoro kher tano adava? Ebu Ejub el Ensari. Akava manuš odobor radujngja pe so o pejgamberi alejhi selam ka ovel leste misafir. Akava Ebu Ejub el Ensari, leskoro kher sine ko duj kati. Pejgamberi alejhi selam ka leske: Dža tu ko dujto kati, ka mukhe man tele. Madam akava buninela sine pe: Ja Resulallah, ajde tu dža ko dujto kati, muk man tele. Pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Mande non stop manuša avena, te na dosadna tu, dža naj. So slučingjovel? Adija rat počmingja te del sitno bršim. Lengere khera na sine betonska konstrukcija, sine taro kerpiči. O krovi lengoro taro. Počmingja te perel bršim, tele te džal ko prvo kati upral o pejgamberi alejhi selam. Akala so kerge, sine len jekh sano čaršafi, so čharena sine ko zolja, lena adava čaršafi, celo rat kedena o pani, te na thavdel pani upral o pejgamberi alejhi selam. A o evenda ki Medina i tale šudre, šuko šil. Na izdržingje tajsa rudno direkt akana pejgambereske: Ja Resulallah, me našti te izdržina, em vakerena celo situacija so desisali. I potom pejgamberi sam džal upre, ona dena te. Kobor ačhilo pejgamberi sam ko adava kher ko Ebu Ejub el Ensari? Šov masek. Palo šov masek o pejgamberi sam, znači, više ko adava momenti rodela te kinel than, te kerel i džamija. Akava than, phralalen, akariga sine pherdo than e urnengo. Akava sine palme sa urme. Em ko adava than sine, phralalen, grobija em. Koga o pejgamberi alejhi selam vakergja: Mangava te kinav o than ačhal te kerav i džamija, on uštinge ka kerel: Na, o tu džamijake amen o than daja le hedija. Pejgamberi alejhi selam na manglja adava. Ka kerel: Na. Insistirinava deka o than mora te platingjovol. Kobor platingja o pejgamberi alejhi selam akava than? 10 zabluki. Naredingja e Ebu Bekreske: Ja Eba Bekr, ikal, de le 10 zlatnikija, em agjaar platisali vi da o than akale džamijake. Počmisalilo te gradinel pe džamija e pejgambereskiri alejhi selam. Nane i gradba pejgambereski sar so dikhena akana. Znači, akava isi le lakoro istorijsko razvibe džamija. No ko adava vakti e pejgambereskoro alejhi selam, i džamija sine 30 na 35. Ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam, duj drom širingjovela leskeri džamija. Em o dujto širingjovela eftato berš. Znači, pali bitka ko Hajber, o pejgamberi alejhi selam širinela peri džamija kote negde počminela te kedel ko megju 3.500 manuša so ka šaj te kldinen namaz. O temeli sine džamijakoro prvobitno sine taro bara. O stubija sine taro kašta e palmakere, a o krovi e džamijakoro sine taro listija e palmakere. Dikhena kobor nane važno o izgled e džamijakoro ačhal daveti. So vakergja o pejgamberi alejhi selam? Taro alameti e kijameteskoro i talo, koga o manuša ka natprevarinen pe ko izgradbe ko džamije, so cel te falinen pe, amari džamija i tali pošuži tumaranda, amari džamija i tali pobuklo ta tumari džamija, a o ista džamije ka oven čuče taro manuša so ka kldinen namaz. Džamija koja i tali čuči bizo manuša so na kldinena, adaja i tali džamija za peskeri so ka svedočinel e manušenge. Džamija kova so na održinena la o manuša pere članarinencar, pere sadakencar, o pejgamberi alejhi selam duri naredingja, adaja diz kote nane ezani duri te napadningjovel. Nejse, akaja džamija počminela te ovel lakoro raširibe, pala adava te ovel ko vakti o Omereskoro radijallahu anhu, em isto više sar avela sekoja halifa, i džamija raširingjovela, em raširingjovela. Sekoja dinastija sar avela, lela poro zafat te raširingjovel i džamija. O minarija so dikhena ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam na sine. Prvo minare, koga počminela te pojavingjovel ke pejgambereskeri džamija, adava ovela ko akava vreme koga vakerela pe Memalika, palo na postojinela više o hilafetluko. Prvo minare so ovela ke pejgambereskeri džamija, nane o zeleno, okova dži leste so i talo. Sivo. Adava so i dži leste, adava i talo taro prvo minare so ovela ke pejgambereskeri džamija, em od togaš sar soj, samo isi amen podnovuvanje, ačhola peske agjaar. A pala adava ovela o zeleno, a okova baro paleste i talo više ovela ko ponovo vreme, ko vreme i Saudijsko Arabija. Inaku so trebela te džana ačhal akaja džamija ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam. Ko vakti e pejgambereskoro alejhi selam akaja džamija sine la samo trin udara. O prvo udar talo akava, o prvo so dikhena sar zeleno pločkencar dikhena, adava vikna pe Babu Selam. O dujto isi amen Babu Džibril, adava i talo sosema suprotno. Em isi amen jekh udar kote so phenela pe Babu Nisa, udar o džuvlja kotar khuvena. Soske vikinela pe adava udar pala Babu Džebrail, udar e Džebrileskoro, phengjola, e pejgambereske alejhi selam koga avela sine objava, o Džebril alejhi selam avela sine tari adaja strana paluni, em avela sine pejgambereske te anen čali objava. Ko vakti pejgambereskoro alejhi selam pala adava phagjona panda nesave udara. Dži ko Babu Selam isi amen jekh udar kote vikna pe Babu Rahme. Udar e rahmeteskoro. Sar dobingja akava udar te vikinel pe udar rahmeteskoro? O pejgamberi alejhi selam jekh taro divesa, dodeka ikerela sine hutba, alo jekh manuš, akava: Ja Resulallah, ker dova, masekoncar bršim na perela, i stoka ka merel. O posebija thabljona. Akava ovela šteta amenge. O pejgamberi alejhi selam ki sred hutba kergja dova, o Allah muk akale manušenge bršim. Odobor bršim pelo, odobor bršim nedelencar. O isto manuš avela ki džamija, ja Resulallah, ker dovaja, te ačhol o bršim se ka potopovingjova. Em i dova so i tali prihvatime, inšallah, adava manuš so adava udar Babu Rahme. Em odoleske dobingja adava naziv, adava udar te kjate Babu Rahme. Pala adava džileste isi amen jekh udar, vikinela pe o udar taro Ebu Bekr. Sar dobingja akava naziv? Pejgamberi alejhi selam ka kerel. Ej, vakerela tumen me ashabi. Sekasar me tumendar račistingjum. Sekasar so sine man borči račistingjum. Ama Ebu Bekrear na ti nikad so račistingjum. Em odoleske ka kerel, phanden sa udara, osven o udar taro Ebu Bekr te mukhen e phanlo dži ko jomul kijame. O udara taro akava haremi phandion ko odredimo vakti rakjate. Ama jedinstveno adava udar, udar taro Ebu Bekr, ov ačhola phanlo sa dži ko jomul kijame. Em adala manuša so mangena te kldinen nafile namazi, lenge i tano phravdo adava udar, em kldinena ko adava udar. Nejse. Akari isi amen jekh udara broj pandž. So i poznato adava udar? O dad e pejgambereske alejhi selam sine ko doktor. Koga iranela sine pe tari Sirija, ačhilo akari ki peri familija Benu Nedžar. Em akari nakhela i dunjaja o Abdullah, o dad e pejgambereskoro alejhi selam, em ov tano parome koga khuvel korija ko broj pandž. Akava i tano najnormalno, ko sovremeno vakti džamija lela koro liko i najnormalno oj ovela moderno i zgrada. Ajde so trebela te džana. Ajde trebela te džana deka akaja džamija kedela poveke taro milioni te kvaš manuša so šaj te kldinen. Dodeka i Kjaba, phenela pe deka anglate kedela 4 miliona manuša so šaj taro jekh puti te kldinen. Sar so primetinena, ajde, ko akava moderno vreme, akava haremi e pejgambereskeri džamija, oj tani sovremeno opremimi, a adalea so o pejgamberi alejhi selam prethodno vakergja amenge koja tani nagrada o namazi ki akaja džamija. Odoleske o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Koj kldinela jekh namazi ki akaja džamija, o Allahi sar te kldinela 1000 namazi. Akava i tano o sevapi akale džamijasoro te kldine namazi. Isto agjaar, trebela te džana ko adava momenti koga da selami e pejgambere alejhi selam. Erati adava tumen kergjen sarine. E mušenca ka dža te da selami. Koj dela selami e pejgambereske alejhi selam? Ko adava momenti tergjona duj melekja angla leskoro kabri. Lela tumaro selami, mingarela ko pejgamberi alejhi selam. Akava filani manuš tuke selami dingja. O pejgamberi alejhi selam ko momenti iranela tumaro selami. Ko jekh hadisi phenena, madam daifi tano, šukar i tano te spomnina, pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Koj posetingja man ko meribe, sar te posetingja man ko dživdipe. Promukela li pe akaja prilika, phralalen. Tumen ajde sen ko thana, kote akariga objavingja pe Kurani, objavingja pe propisija, tumen sen ko than kote o pejgamberi alejhi selam pelo ki sedžda. Šaj bešena ko momenti ke nekole ashabeskoro kher, tumen ajde bešena. Tumen kldinena ko thana ashabija kaj so kldingje, kaj so objavingja pe kuransko hukmija. Bešena ki najšuži phuv kote so phiravela pejgambereskoro alejhi selam telo. I odoleske o manuša dikhle i vredno so značinela te održinel pe Allaheskere khera. Pogotovo e pejgambereskeri džamija, odoleske investiringje so na. Talo akava so bešena, isi, phralalen, duj katija garaži. Upral o garaži isi akariga opremimi tano sa akava vecinja. Okola so avena dura, načalibe, abdezija, kuširibe, tano tumen i tano, em talo akava i tano duj katija parking ka čal o limuzin. Odobor tano investirimo akariga, so jekh stubo tali phuv tano 200 metra naokolo. Em ko jekh stubi tano čhivdo 200 kvadratija betoni. O udara so dikhena akariga. Asavke udara isi amen 70 udara niz celo harem. On tale dugačka 6 metrija, a široka i tale 35 metrija. Posebno ekipa vrabotime isi so održinena udara taro pejgambereskeri. Džanena li kobor tane vrabotime, samo te održinena udara, 360 vrabotime i tale te održinena o udara e džamijake. Aver but. Akava so dikhen. Akala i tale čadorija, kola so jekh čadori, leskeri vrednost i talo 1 milioni evro. Em kergja len o glavno taro Siemens ki Germanija. Adava sine Germanco, ko adava momenti otkako kergja len, prifatinela do islami. Najnormalno, akava i talo moderno opremime, isi le leskoro svetlo, isi le leskeri klimatizacija. O čadorija samo so održinena len, isi len 160 vrabotime manuša. I tumen dikhen kobor potrebno isi vrabotime, posebno vrabotime kalo sedžade, so thovena, so kerena, sa so bar korta le adava. Posebno manuša isi adava o čaše so pijena ko haremi, so čhivena, so ikalena, so jekh edinstveno cel, sar bi te olesninel pe e muslimanenge, te šaj polesno, em polesno te keren o ibadeti ko. Lilja i zani, dali šaj te ovel ko kher e Ajšakoro. O kher e Ajšakoro radijallahu anha sine okoja i zeleno kuba so dikhen. O nasvalibe o pejgamberi alejhi selam nakhavgja ko adava delo. Kobor dive sine nasvalo o pejgamberi alejhi selam? 13 dive. Ko adava momenti, palo 13 dive, o pejgamberi alejhi selam preselinela, nakhela i dunjaja, em kerge lafi kaj te paronel pe o pejgamberi alejhi selam. Mada mi jekh predlog sine, vakerena, ki Bekija. No Ebu Bekr ka kerel, na. Me šungjum e pejgamberi alejhi selam kote vakerela,